Sì. Presentar
algunas de nuestras canciones de nuestro primer álbum, Eclipse. Muchas gracias. Eso lo aprendí de mi serie favorita.
Muchas gracias. Dicen que los guerreros también lloran y sufren por amor, ¿verdad? De eso habla esta canción. Y como toda historia de amor, también hay un lado oscuro, que historias que se convierten en guerras frías. Ni contigo ni sin ti, lágrimas de gato. Sin salida, está tranquila.
El inglés es muy malo, pero aquí por suerte tenemos a la hermana de Pablo, que nos va a servir de ayuda, que sí. ¿Sí, no? Bueno, no, no es traductora en el momento, no. Es fácil. Ven, ven, ven. Un aplauso. Pablo Sister. Laura. Hello, I'm going to translate him, her, okay? I try it, I want to try. Un aplauso para ella porque va a servir. Bueno, muchas gracias por estar aquí esta noche, escuchar música en español. To listen music in Spanish is so interesting for you. Oh, me gustó. Esta noche le estamos presentando pues nuestro primer disco que se llama Eclipse. Today they are going to present their first CD. Its name is Eclipse. Sorry, I forgot. Y bueno, qué más decirles, pues que muchas gracias por escuchar. Thank you very much for listening to us. Y bueno, que les esperamos en lunatica.es. We will enjoy tonight and we will you at lunatica.es. Y di que también me gusta este momento, me siento importante. She likes this moment a lot. She loves you very much. Thank you for coming. Thank you. Thank you. Sí. Gracias, hermanita. Qué hermana tiene. Qué hermana tiene, vamos. La noche. Thank you.
Ahora quiero compartir con ustedes una canción muy especial que yo disfruto mucho cantando. Es una canción de un gran autor español que se llama Antonio Vega y que habla de un sitio especial, o de volver a casa tal vez, el sitio de mi recreo. Míralo.
gracias. Esta canción es de una gran cantante mexicana que se llama Alejandra Guzmán, que admiramos mucho. Y bueno, queríamos incluirla en nuestro primer disco porque nos trae muy buenos recuerdos y porque es muy especial también para nosotros. Mija,
Muchas gracias. Esta canción seguro que la conocen porque es de un grupo español muy importante, Maná. ¿Les suena Maná? ¿Lo conocen? De México, sí. Es que estos chicos son de Argentina. Y vamos a pedir traductora para Hernán también, pero no le vamos a hacer pasar por eso porque es argentino, imagínate. La que íbamos a liar. Suena Luz Casal, ¿verdad? Un poquito.
Y a ver cómo estamos de locos esta noche, ¿no? Miri, vamos a probarlo. A ver qué tal. Vamos. Come
¿no? Lunática, pues viene como anillo al dedo el nombre. Nos despedimos ya con una canción, ¿sí? Ya no tenemos más. Bueno, alguna podremos hacer, ¿no? Alguna sorpresa, algún atrevimiento que podríamos tener preparado. Un atrevimiento, sin duda. Si nos permiten, luego me lanzo y me atrevo. Con la traducción de Laura. Bueno, nos despedimos con... Bueno, nos despedimos entre comillas. Después ustedes ya saben que tienen que decir otra. Y viene el atrevimiento después. Nos despedimos con esto que dice... Estrella fugaz. Yeah. Diles que vamos a ir de gira por Estados Unidos.
They are going to travel to United States of America. With you. With me? Yeah. Okay, well, how much are you going to pay me? Ya no tengo que pedir. Okay. Lo hablaste muy rápido. Muchas gracias. Thank you very much. Por estar aquí esta noche y... For coming today. Y escucharnos. And listen to us. Y dejar que Lunática forme parte de vuestra historia musical, aunque sea por esta noche. No me está haciendo caso, no me está traduciendo. Sorry, repeat, please. Muchas gracias por permitirnos esta noche estar en vuestra. To let us to stay here. Banda sonora, historia musical. Oh, I don't know how to say banda sonora. Sorry. B-O. B-O. Quiero presentarles a estos lunáticos. This is our lunáticos. Que tienen mucha paciencia porque me aguantan. They no have a lot of passion because they are with me. Hernán Comini en la batería. On the drums. Hernán. En el bajo, Alejandro Rebaldería. In this type of the guitar. Bass. En la guitarra, Pablo. The best of everything. The best. The boss. The best. My brother, Paul. The best singer in the world. Please. Oh, eso lo entendí. Thank you. Joanna. Muchas gracias. ¿Cómo se dice estrella fugaz en inglés? I don't know, sunshine star or something like that. How do you say, mommy? You are English teacher too. Estrella fugaz in English? Ella lo sabe. Like the star or something like that. But the sample goes very fast on the sky. Yeah. It's okay. ¿Cantarían conmigo? Aunque sea en español. Dilo, dilo, dilo. Dilo, dilo. No, I'm not going to sing. I can't sing. No. I'm going to... Thank you. You're welcome. Thank you, thank you, thank you. Bueno, nos despedimos. Muchas gracias. De verdad. Thank you so much. Eso sea decirlo. Me costó años. Me gustaría que cantaran conmigo. Quiero escucharlos. Así, muy sencillo. Estrella fuga. Ahora usted. Son iguales en todos los idiomas. Ah, don, ah.
¿Nos atrevemos con algo, sí o no? Me van a perdonar, no me van a matar luego, sobre todo Laura, Erika, que me conocen, con cariño, ¿no? Me van a tratar con cariño. Eso, empieza así. ¿Y quién no conoce este bajo? ¿Quién no conoce a una grandeza?